Tanyoe bui jak tren hai. Meunyoe sama-sama muda pih hék teuh. Beureuteuek muda, Bocah Wieng muda, Ôn Ubi muda, trok bak u, u muda. Nyan jangankan geutanyoe, umi i rumoh lakée di hai. Maka beuna kerjasama, dub tagong kuah na kerjasama. Maka lam gampông na kerjasama, gampông akan menjadi indah. Gampông akan menjadi baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Di gampông geutanyoe nyoe meunyoe na dikeudi na aneuk muda, meugreb aneuk muda nyang azan luar biasa. Hayya 'alas shalah. Na ibadah bulée? Meubulée dan beribadah. Aneuk muda nyang azan, ideungoe lé Dek Mar i leumo. Cukup lagak tu, abang. Tantang Bang Tala, bang. Memang hi geutan, hi hana meuoto, hi ngon rayu, lagak rayu. Tapi rot tu cukup lagak. Azan aneuk muda. Nyang dong imum aneuk muda, Allahu Akbar. Ulôn-ulôn teurawéh aneuk muda dong imum luar biasa. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Itu beda ke sampai. Lôn, lôn peucepat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Sampai habis. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Poh 9 lewat 10 minét, ureueng gampông lam Bru Bilieng ka bak keudè kupi. Geukheun lé Kak Cah rumoh. Mantap that imum malam nyoe. Lagèe taék seupati setan, bak tekongan keubanda. Geuseuôt lé Kak Ti nyang ku cukôp brat mantap. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Saking mantap, ikém teupok teumé ku. Ya, ni. Nyang bila aneuk muda, fadlan minallahi wa ni'mah. Aneuk muda, subhanal malikil ma'bud. Aneuk muda. Aneuk muda. Tapi realita teujadi tajak-jak lawét nyoe kon lé aneuk muda nyang azan. Umu na 65, 75, ya azan bak meulasah yo, yo, dah udah tadi. Allahu Akbar. Tinggai deh peue geuklik, peue geuazan, peue geuklik, peue geuazan. Geukheun lé ureueng sampoe keu rumoh, "Pat meukumat beko, teupo-teupo." Hayya 'alal falah. Geukheun lé Kak Ti rumoh, "Hai bang, han neujak u meulasah, hai droeneuh Bru Bilieng ka azan." Geukheun lé lakoe, "Peue tajak, maléng mawöt bak pintoe keudong." Keudong bak pintoe geuh, geuazan Maghrib, geujingeuk i luwa. Mana beudroe pih ureueng trok. Pane trok lagèe nyan cara azan, geucok geupancéng ngon seulaweuet. Sallallahu rabbuna. Lé trok lhèe droe, nang kita keuingat droe nyang japiek droe, teumanyong deh. Laén na bak kita, pakon meunan cara azan, tiada berseni. Maka udép beuna seni, beuna kompak aneuk muda ngon ureueng tuha lam gampông akan menjadi gampông baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Beuna keukompakan aneuk muda ngon ureueng tuha lam gampông. Na sidroe aneuk muda pat bak masa bak huköm nyan ikli. Tanyong lé ketua pemuda, "Pakon ka klik, Bram?" "Keupeue ka klik, Bram?" "Bah, kupeugah malée ku." "Pakon malée ku?" "Ka peugah aju." "Ka peugah aju." "Ku hawa ku meukawen." Rupa jih si Bram hawa meukawen. Jak ketua pemuda, kok khong mi bak masa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salawat wassalamu ala Tuhan, bina gampông daya lam Bru Bilieng mandum, jihudi dua muda, dan lengkap dalam rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketua muda. Ya, ureueng mandum u meulasah. Ban trok u meulasah mandum ibeudôh laju ketua pemuda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu innaka hamidum majid. Nyang penting rayeuk su, saya rayeuk su ka beutôi. Walaupun salah gitu. Nyang penting rayeuk su. Peugah lé ketua pemuda. Bunoe seupôt lôn kalon sibrang ubé raya iklik. Meungingat ié mata hana ipeubloe bak keudè, meunimbang takot sibrang maté bak idong, memutuskan bahwa sijih sibrang tapeulewat kali nyoe. Kiban cara taseumiké sama-sama geutanyoe gampông uroe nyoe. Malam nyoe kiban cara taseumiké. Seuôt ketua pemuda, tuléh sekretaris bak lôn 1 juta. Ubé raya su ketua pemuda, 1 juta yue tuléh, lé pat péng. Lé péng laba chip tu. Di gampông nyoe hana nyang main chip kan? Hana, lam gampông Bro Billy hana nyang main chip kan? Alhamdulillah, agen le. Inoe hana nyang main chip, alhamdulillah. Iseuôt lé ketua pemuda, bak lôn 1 juta. Tuléh. Iseuôt geuchik, bak lôn 2 juta. Geuchik rayeuk su bacut le péng. Iseuôt Teungku Imum. Bak lôn 1 juta. Teungku Imum 1 juta. Hai Teungku Imum, pane na gaji gitu. Teungku Imum, hana gaji Teungku Imum. Sibuleuen paléng ijok 300. Nyang buet klok-klok leubo, mantong klok ra-ra leubo, mantong 15.500 ji. Teumanoe-teumanoe manyét mantong hana ék-ék tarif ka jameun ka. Hana ék-ék tarif. Maka geuh Teungku Imum bak lôn 1 juta. Geuseuôt tuha peuet bak lôn 200. Seuôt ureueng laén lam bak lôn 300. Geuseuôt lé Kak Ni, Teungku. Bak lôn 1 juta. Tuléh. Geuseuôt lé Kak Cang, Teungku. Alah, malèe keu Teungku. Bak lôn 50. Tuléh, 50. Geuseuôt lé Kak Nabo di likot. Teungku, bak lôn hana sapeue na, Teungku, nyang na siluweue dalam. Tuléh, tuléh, tuléh. Luweue dalam jih tuléh ju. Geuseuôt lom, Teungku, geuseuôt lé Kak Mah. Teungku. Na Kak Mah inoe tu, ka meuramah lôn Kak Mah inoe. Na ka hék dum sapeue hana peugah. Na Kak Mah laén inoe. Nyoe kan Kak Mah inoe, Kak Mah laén. Belum jak keunoe. Sampai andrew ayat selawat tu. Kan? Kita boleh Kak Mah Teungku. Ilôn bah. Bak lôn. Hana lagoe beurandum lam Teungku. Bak lôn nyang na Teungku kan. Bak lôn nyang na Teungku kan. Boh pisang. Boh pisang tuléh. Tuléh boh pisang. Malam nyan meusapat mandum na péng 10 juta, asoe kama ka beureh, boh nan gampông geutanyoe, lam Bro Billy meukawen julu-julu. Jih peugah meunan hana meudaleh, nyan ka geuchik tugaih droe, geuchik barô. Nyan tugaih droe. Nyan kiban cara takujak teugateung beuna. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka geutanyoe geuyue beukompak, aneuk muda ngon ureueng tuha beuna kompak. Rasulullah diutuskan untuk menyatukan umat. Buet Rasulullah menyatukan umat dari berfirqah-firqah, berkelompok-kelompok, bersatu. Geupeusaboh lé Rasulullah, tugas geutanyoe mempertahankan persatuan tersebut. Neukalon mi persatuan unoe, dalam Al-Quran 6666 boh ayat, 114 boh surat nyang neubileueng lé sidroe ulama temporer Syekh Doktor Yusuf Qaradawi. Bahwasanya Al-Quran neucok saboh iktibar. Al-Quran na surat Al-Baqarah, sapi betina. Dalam Al-Quran na surat Al-Fil, gajah. Dalam Al-Quran na An-Namlu, semut. Dalam Al-Quran na An-Nahlu, lebah. Dalam Al-Quran na Al-Ankabut, laba-laba. Na binatang-binatang, geucok saboh binatang, An-Nahlu, lebah. Ibu kenal lebah? Ibu kenal unoe? Unoe, na neudeu'oh bu unoe? Neukalon unoe, geutanyoe geuyue persatuan lagèe unoe. Geutanyoe geuyue cok persatuan lagée unoe, kiban unoe, neukalon unoe ipajoh saripati bunga. Na tom neudeungoe unoe u idong cukôp ramé ipajoh leubeueng, na tom? Cukôp ramé idong, plup bak leubeueng na. Beda ngon manok, hanya tatoh geutanyoe ka ijok lé jih. Tapi unoe hana, dijaga lé unoe, dimakan oleh unoe tersebut, lebah tersebut, saripati bunga yang di dalamnya yang ditutupi sangat erat, nyang keu nyan ipajoh. Unoe ipajoh ata mangat, jipeuteubiet pih mangat. Nyan unoe, unoe ipajoh mangat, watée peuteubiet pih mangat. Watée peuteubiet unoe, ié unoe, madu. Kon madu, tu kan awak rumoh kan madu. Nyoe madu laén. Madu. Ipajoh saripati bunga, dikala dia keluarkan madu. Jeuet keu ubat keu geutanyoe, bahkan sunnah jeuet madu. Untuk menjaga stamina tuboh geutanyoe, dianjurkan Rasulullah, sunnah hukumnya. Ipajoh saripati bunga, dia keluarkan juga halal. Ipajoh nyang gét, watée ipeuteubiet juga gét. Beda ngon geutanyoe na. Beda ngon geutanyoe manusia, tapajoh gét, tapeuteubiet hana gét. Watée tapajoh boh drien, pat tapeuteubiet ka boh jengkol. Kan ka beda ngon geutanyoe na. Tapajoh boh drien, dan tapeuteubiet ka boh drien. Di unoe ipajoh mangat, watée jipeuteubiet juga mangat. Maka unoe tersebut dijaga yang begitu ketat. Hanjeuet cok meusidroe pih madu tersebut, beu ahli ureuëng cok madu. Sehingga na lôn tanyong bak ureuëng cok-cok ié unoe. Lôn tanyong, "Hai Teungku, kiban cara neucok ié unoe droeneuh? Hana yo neucatok, hana yo neuikah?" Geuseuôt lé gobnyan, "Teungku, cara cok jih bék tasôk bajée, Teungku. Bék tasôk bajée, bék tasôk luweue. Man kolor? Kolor tasôk, Teungku, meunyo hana tasôk, icok ulée paé teuh. Rupa jih sôk kolor. Bajée hana sôk, luweue hana sôk. Pakon hana neusôk? Dikarenakan meunyo teukeudi tasôk, Teungku, tacok madu jih, kemudian itamong lam badan geutanyoe, meusupet jih, maté. Watée maté, icom bée lé ngon. Watée icom bée lé ngon, itiyueb geutanyoe hana teumé plueng, Teungku." Oh, meunan. Nyoe, Teungku. Nyan madu. Di madu na, di unoe neukalon idong bak sibak bak kayée meuteue, keunoe neu. Meunyo idong sibak bak kayée, keunoe neu. Idong bak sibak kayée, hana lam seujarah watée idong unoe rubah bak kayée, idong unoe pum rubah na. Dan dikala unoe pindah bak teumpat nyang satu, ingin pindah ke teumpat nyang laén, bak teumpat nyan hana iganggu lé unoe, hana ijak reuloh lé unoe. Hana ijak reuloh lé unoe. Pakon? Dia mengerti dan paham. Karena kita cuma singgah dan kita akan ke singgah ke tempat yang lain untuk lebih aman. Maka unoe, persatuan unoe luar biasa, maka geuyue cok persatuan lagée unoe. Unoe sidroe sakét ngon mandum treun jak. Unoe sidroe sakét mandum, ngon jih ipoh mandum treun. Geutanyoe pemuda gampông, lam Brôk Bileue nyoe beuna keukompakan, na sahabat geutanyoe dari pemuda nyang sakét. Tajak mandum tasaweue u rumoh. Tamé bak boh kayée, bék boh droe teutamé. Kadang jak bak rumoh gob, boh droe mé. Jak rumoh gob, jak 20, mé saka sikilo. Ada jeuet saka, saka sikilo, na 10 na bai jak 20, habéh saka gob 4 kilo. Jadi bék meunan tajak bak ureuëng sakét. Tamé ju bak boh limo, 2 kilo, boh pir 3 kilo, meunan. Tajak, tajok. Watée jak nyan bi seumangat. Bi seumangat, hanjeuet peugah bak ureuëng sakét, ureuëng maté. Hanjeuet peugah. Lam kitab Hasyiah Syanwani ala Mukhtasir Abi Jamrah neupeugah, watée tajak bak ureuëng sakét, hanjeuet peugah bah-bah ureuëng maté bak ureuëng sakét. Nyan hanjeuet peugah droe nyoe, biasa droe kuat that peugah haba. Lé bak ureuëng sakét na teuingat keu beurasa. Bismillah. Sakét lagée kah, lheueh sakét maté laju. Nyan hanjeuet peugah, jijak bak ureuëng sakét bi seumangat. Ngon teungoh sakét, hai, ikah kan hana treb sakét, baru 2 uroe, 3 uroe sakét keuh. Insya Allah sembuh kah, puléh kah, bék yo keuh. Geuka teutab puléh geubri lé Allah. Jih seumangat jih. Nyoe ka jak bak ureueng sakét, ai, beurok that beurok that. Sakét lagèe kah jih. Sakét ulèe. Tapi watèe jak peuriksa bak dokto, dah peugah corona. Di jih bai deungon keulit, "Oh, nyoe kiban cara nyoe?" Ija pakai yak puyot, keu yak woe keulit. Ijih jak bak ureueng sakét hana jeuet treb-treb ni. Hana jeuet treb-treb jak bak ureueng sakét, dan hana jeuet le peugah haba bak ureueng sakét. Jak bak ureueng sakét siat mantong. Di tanyoe kon tajak pukul 10, woe pukul 10 malam. Jak 10 beungoh, woe pukul 10 malam. Nyang peugah inan masalah nyoe, masalah jih, hana jeuet, beurité ureueng sakét. Gara-gara tanyoe peugah maté ureueng sakét. Maka na nyang sakét di gampông, tajak. Dia di situlah namanya kebersamaan. Maka gampông geutanyoe tameulakèe bak Allah. Gampông Lam Brô Bileue nyoe beujeuet gampông teuladan, beujeuet gampông suri teuladan bak gampông-gampông nyang laén, dan beujeuet gampông geutanyoe baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Amin ya rabbal alamin. Nyoe bi kupeugah that jai di tanyoe inoe. Nyoe mi teumé lôb labah ka jadi babah. Apa dia nyoe lé? Hadirin, nyoe neupiléh kita punya apa ya? Neupiléh mana apa ini? Hana apa, hana ureueng, hana datang, penting dia tu. Nyoe ringgit that jai. Tanyoe ka keunong bak igoe deungon ting keunong. Untông hana rhot muet, meunyoe muet ka meuramah, meuramah ék ku, meugiduek ék gudang. Ci neuteh peulen mandua boh. Nya, lampu likot Daudi. Nya, na deuh mi? Cukup terang kan? Kan, kan? Nya, tak ada. Nyoe cukup pah lagèe na peugah haba lam kubu. Kan, kan? Nyang idéh na deuh. Beujeuet lam neudau. Ka. Hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang jamaah pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Malam nyoe geutanyoe taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon taperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Itanyong lé awak tanyoe. Itanyong lé awak tanyoe, "Hai, keupeue kapeugah Maulid? Ikah nyan kan bid'ah." Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Punggong. Ibaca hadis lé awak nyan. Keu pakon kapeugah Maulid ikah, nyan kan bid'ah, ata hana geupeubuet lé Nabi. Cara jawab, bos. Bukan semua yang tidak dikerjakan oleh Nabi itu bid'ah. Bid'ah oleh Imam Jalaluddin As-Suyuti dalam kitab Fatawanya menjelaskan, "Al-bid'atu yanqasimu ila qismaini." Bid'ah terbagi menjadi dua, ada bid'ah hasanah dan ada bid'ah dhalalah. Bid'ah hasanah tu, bid'ah nyang rayeuk that bid'ah, yaitu neupeugöt Al-Quran lé Saidina Utsman bin Affan. Nyan bid'ah. Masa Nabi hana baréh, basa Nabi hana titék Al-Quran. Watée neupeutreun lé Allah melalui malaikat Jibril geusampaikan keupada Muhammad, hana baréh, hana titék. Dan hana keureutah lagée nyoe 30 juz, hana. Geupeutreun, geubaca lé Nabi Muhammad, jak sahabat tuléh bak keuleupeuek kurma. Jak sahabat tuléh bak tuleueng-tuleueng unta. Soe peusapat? Saidina Utsman bin Affan. Dubna treb asyaratus sanah, 10 thon Saidina Utsman. Soe peugah bid'ah? Na ureuëng peugah bid'ah, eh? Hana. Orang yang pertama membuat Baitul Mal, Umar bin Khattab menjadi khalifah. Umar yang menciptakan Baitul Mal. Masa Nabi hana Baitul Mal. Soe tinggi peugah bid'ah? Hana. Pakon bak Maulid Nabi ureuëng peugah bid'ah? Karena na khauri rupa jih. Maka awak-awak peugah nyan beu-e khauri kriet nyan pajoh awak-awak nyan. Meunyoe bak meukhauri bid'ah. Meunyoe bak pajoh dari bungkôh ipuwoe lom. Nyan hana bid'ah. Ipeugah bid'ah, Maulid Nabi bid'ah, hana tapeulakukan bid'ah, hana geupeubuet lé Nabi. Soe peugah hana geupeubuet lé Nabi? Lam kitab Riyadhus Shalihin Imam An-Nawawi. Geutanyong lé sahabat bak Nabi, "Ya Rasulullah, limaza sumta fi yaumis isnain wa fil yaumil khamis?" "Ya Rasulullah, pakon neupuasa droe bak uroe Senin ngon uroe Hamèh?" Geuseuôt lé Rasulullah, "Uroe Senin yaitu bu'istu, wulidtu." Uroe Senin yaitu uroe di mana lôn lahé uroe Senin, dan uroe Senin uroe meuninggai lôn. Lôn syukur lahé lôn deungon lôn beupuasa uroe Senin. Man pakon neupuasa uroe Hamèh? Karena turfa'ul amalun nas, geuangkat amal-amal manusia pada hari Kamis. Maka saya bersyukur, maka saya berpuasa di hari Kamis. Soe peugah hana? Ipeugah Maulid Nabi bid'ah. Padahai bak Maulid Nabi inoe kan tabaca seulaweuet keu Nabi, menceritakan tentang nabi-nabi, menceritakan bagaimana perjuangan Nabi, tapeugah bid'ah. Meunyoe tapeugah bid'ah, mandum bid'ah. Nabi Muhammad na geujak u haji? Ni, Nabi Muhammad na geujak u haji? Bèk lagèe peugah abang manyèt, beutôi. Nabi Muhammad na geujak u haji? Hana. Na. Kiban hana lé tinggai tu. Nabi Muhammad na geujak u haji, ngon peue geujak? Ngon unta. Hei, Nabi Muhammad ngon unta geujak u haji? Nabi Muhammad na teuhôi Haji Muhammad? Na teuhôi? Salawat dan salam tak lupa pula kita alamatkan kepada junjungan kita Haji Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na teuhôi? Hana teuhôi Haji, Nabi hana sombong. Kan lagèe geutanyoe nan Ibrahim hana tuléh ha ka beungèh teuh. Tijô undangan nan tanyoe ka lheueh tajak u haji sigoe. Nan geutanyoe Ibrahim meukeue. Nyoe kon Ibrahim inoe, Ibrahim laén. Nan Ibrahim ka lheueh geujak u haji kan tuléh ha, Haji Ibrahim. Jok undangan teungku neujak keudeh bak pesta rohana. Oh, nyoe kon lôn, droe nampak Ibrahim, kon lôn na ha di likot. Ha nyan hana jeulaih, karena hantu ha. Kon haji. Nabi Muhammad na geujak u haji, na ngon peue geujak? Ngon unta. Ulôn ureueng Pruet Bilieu geujak u haji ngon peue? Ngon peue? Ngon peusawat. Bid'ah. Bid'ah karena Nabi hana geuék peusawat. Bid'ah. Ma ngon peue cit tajak teungku, neusewa leumo-leumo Peugeot rot lam barô neujak. Aneuk bagah tu. Meunyoe tapeugah bid'ah, kan mandum bid'ah. Geutanyoe taperingati Maulid Nabi sama dengan milad Nabi, memperingati ulang tahun Nabi. Geutanyoe nyang kaya-kaya lam gampông, lam Bro Bilieu, keu na taperingati aneuk teuh, milad aneuk teuh, ulang tahun aneuk teuh, keu na. Tabloe kueh bèk-bèk ék leumo raya keu na. Tabloe kueh bèk ék leumo, tateuk lilin sikrek. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Tatanyong pajan geuyue lé tu, tanyoe hana tahu jaweueb. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tiup lilinnya. Ka tiup lilinnya. Teungoh bèk lilin, tiup listrik. Ya, listrik. Tiup listriknya. Tiup listriknya. Geuseuôt lakoe geulikot, teusét leubunya. Teusét leubunya. Hai listrik, tiup ka leubu teusét. Nyan kan listrik awai maté, ureueng yub awai listrik tayub. Na tapeugah bid'ah? Mi, thon baroesa, thon 2020, Raffi Ahmad ulang tahun, na neujak ada? Hai Raffi Ahmad ulang tahun ubé raya ipeugah acara. Ibloe kueh ubé raya, nyang jak keunan soe? I Sule. Nyang jak keunan Eko Patrio. Nyang jak keunan Dian Sosrowardoyo. Nyang jak keunan ramé, nyang jak keunan teumasuk lôn. Cuma watèe kujak hai bit tamong, ya Allah lom. Ubé raya ipeugah ulang tahun, hai mi, baroesa ada kupeugah mi. Baroesa watèe ulang tahun aneuk Ayu Ting Ting si Balqis, na teuingat nyoe? Si Balqis. Ubé raya ipeugah ulang tahun, na soe peugah bid'ah? Hana. Pakon bak Maulid Nabi peugah bid'ah? Karena na khauri. Soe teujeuet peugah 17 Agustus bid'ah? Ci tunyok jaroe lam kawan nyoe. Ci tunyok jaroe sidroe lam kawan. Kèe Teungku Bahô kupeugah, ci tunyok. Aneuk han saboh thong, aneuk gurèe ka labah. Putra ka itu jeuet. Ka itu jeuet. Nyoe putra. Ujeuen. Hana? Alhamdulillah, bèk lé tu ni. Bèk yo ni nyang lôn han bulut inong mantong. اللهم اجعل هذا المطر في هذا المكان المبارك ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم لا ينزل المطر في هذا المكان ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم لا ينزل المطر في هذا المكان المبارك ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. Neuduek ni. Insya Allah. Soe jeuet peugah 17 Agustus bid'ah, na soe jeuet peugah? Hana. Watèe 17 Agustus lôn pernah diundang sigoe di Medan. Ilôn karena tinggai di Medan selama 2013 sampai 2020 baroe that. Karena corona iwoe keunoe. Lôn tinggai di bak Modern Islamic Boarding School with modern system. Pikir-pikir je ureueng Inggris. Idéh lôn tinggai selama 8 thôn. Pernah diundang lôn ceramah. Lôn di ceramah. Nyan watèe reunong, reunong kurai kheun. Watèe reunong geutanyoe keunan ikheun. Renungan suci, blah, yue reunong deh. Untuk mengenang hening cipta mulai, blah, keunoe, blah, keunoe ka ék leumo bagi. Ék leumo. Nyan ka idong ketua upacara bak teungoh. Kepada sang bendera merah putih. Hormat. Kana, kana. Kana, na ka? Kepada sang bendera merah putih. Hormat. Ka hormat. Watèe teungoh tahormat nyan, teungoh tahormat, teungoh hormat lé polisi. Tajak takeusuek bak rhueng sigoe. Hai pak polisi, bèk neupeubuet nyan bid'ah. Neuteujeuet? Neuteujeuet? Han tateujeuet, pakon han tateujeuet? Ya, deungon. Pakon han tateujeuet, takot saboh thong budé milingi laba teuh. Pakon bak Maulid Nabi teujeuet peugah bid'ah? Karena na teori. Maka nyang peugah bid'ah, geutanyoe beulagèe bue di seulawah. Eh, na tom leupah-leupah seulawah ni? Na tom leupah seulawah? Neupeubloe tanoh blang neujak sigoe. Di seulawah ka na bue seulawah. Ilôn ka lheueh lôn peugah studi banding ngon awaknyan. Lôn jak bak bue, lôn mè pisang saboh. Watèe lôn mè pisang, ka na bue nyan pisang ilakèe, hana ilakèe TV. Hana ilakèe TV, hana ilakèe moto, hana. Ban tajok pisang, plat tajok pisang keu bue. Watèe tajok pisang, plat icok pisang, hana ipajoh. Ieu teuh ureueng jok. Lah, ieu teuh ureueng jok, barô icok pisang, icom. Nyan bue. Lheueh icom, phon ieu ureueng jok, icom, kemudian barô ibuka, barô ipajoh, nyan bue. Maka geutanyoe mi beulagèe bue seulawah. Na peureulèe droeneuh mi lagèe bue seulawah? Hai kon bue, maksud jih beuakai lagèe bue. Beuakai lagèe bue seulawah, kiban akai seulawah, di bue di seulawah. Pisang watèe tajok, phon ikalon ureueng jok, nyang keudua icom bèe, nyang keudua barô, nyang keulhèe barô ibuka. Geutanyoe pih meunan. Meunyoe teukeudi na trok i gampông geutanyoe lam Bro Bileue, trok aliran-aliran hana jeulaih, eu teuh ureueng ilèe. Kai peugah ini maulid tidak ada, itu maulid bid'ah, tidak dikerjakan, eu teuh ureueng. Na eu teuh jih. Kali tahu? Tayue gita di punggong keudeh. Nah, gita punggong. Cok aliran listrik, culok lam punggong. Ini aliran kamu, peugah. Maka lé geutanyoe memperingati Maulid Nabi adalah rasa syukur kita kepada Nabi Muhammad. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Han lôn utus gata, hai Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Nabi Muhammad menjadi rahmat bagi sekalian alam. Jangankan manusia, mandum seluruh makhluk yang na di dunia senang wab lahé Nabi Muhammad. Ubena binatang mandum seunang wab lahé Nabi Muhammad, keucuali dua boh binatang nyang hana seunang, bui ngon asèe. Nyan bui ngon asèe kreueh takue han tem sujud wab lahé Nabi Muhammad. Dum teugalam lahé Nabi Muhammad dua boh binatang kreueh takue. Maka lam gampông watèe tapeugah nyoe Maulud Nabi, takan tarayakan Maulud, tasie leumo dua boh, na lam kawan nyang hapit-hapit ulèe na. Lam kawan na, nyan hana tuwah Maulud, hana peue-peue Maulud, nyan keuh ikot partai awaknyan na. Maka Maulud Nabi, Nabi Muhammad menjadi rahmat. Pakon mulia Nabi Muhammad? Rupa jih barang nyang ka geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala bak Nabi geutanyoe Muhammad, peue barangkapeue nyang na bak Nabi mulia. Bajée Nabi mulia, sorban Nabi mulia, silop Nabi mulia, bajée Nabi mulia, darah Nabi mulia, nan Nabi mulia, dum peue mulia. Laula Muhammad ma khalaqtu aflak. Sekiranya bukan gara-gara Muhammad, sungguh donya hana neupeugöt lé Allah Taala. Maka deungon wab Nabi Muhammad. Silop Nabi Muhammad cukup mulia. Nabi Musa watée trok u Palestina, geuneuk peutamong silop bak Masjidil Aqsa di Palestina. Watée geuneuk peutamong silop, geukheun lé Allah bak Musa, "Musa, buka silop gata, Musa! Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata, Musa!" Suet. Tapi watée Nabi Isra dan Mi'raj keudeh keu langét nyang tujoh, sampai Sidratul Muntaha, na neuteupat mi langét keutujoh? Na neuteupat? Di watée langét nam. Langét tujoh hana neuteupat. Di watée langét nam langsong tujoh. Bak langét nyang keutujoh na aras. Watée Nabi geuneuk ploh silop, geuneuk gilho bak aras, geukheun lé Allah, "Muhammad, bék ploh silop gata, Muhammad. Leubeh mulia silop gata, hai Muhammad, ngon aras. Laula Muhammad ma khalaqtu aflak. Seukira jih kon gara-gara gata, hai Muhammad, meusapeue han lôn peugöt." Gilho Muhammad. Nyan silop Nabi. Geuteupeue lé ureuëng gampông silop Nabi. Nyoe lôn peugah nyang kon Nabi. Ulama geutanyoe. Allahummaghfir lahu. Abu, lakée bak Allah, beugeubri syeuruga lé Allah Subhanahu wa Taala. Silop ulama, contoh Abu Atailah, Abu Ulée Titi. Contoh Abu Ulée Titi geujak u gampông geutanyoe lam Brô Bileue. Watée geujak keunoe gampông Ulée Titi, Abu geupakée silop, silop Swallow. Silop Swallow geupakée. Lôn tanyong silop Swallow padub saboh mi? Padub? 100. Oh, 10, lôn pike 100, kok piôh dakwah, kok meukat silop. 10 ribée. Geusok lé Abu Atailah, Abu Ulée Titi, geujak gampông geutanyoe. Watée geusok silop Abu, nyang meurupah-rupah ureuëng cok silop Abu. Meurupah hai bék ka gilho silop Abu, keunoe kamé. Baku. Ka gilho silop Abu, kurang ajar. Beungéh teuh karena ulama, silop ulama. Iboh lam keureutah, ho-ho ngon geujak Abu imé silop. Pakon mulia silop Abu? Karena ureuëng sôk mulia. Abu nyang sôk teuka silop nyoe ka bunoe gila-gila na sôk. Pakon? Karena ureuëng sôk hana mulia. Nyang neukalon silop Abu, di silop geutanyoe tatuléh bak silop, "Sandal ini ada CCTV." Nyan awai cok. Nyan silop geutanyoe. Nyang lôn peugah ni kata, topi Nabi cukup mulia. Topi Nabi kan cukup mulia. Peci Nabi. Padub harga peci Nabi? Cukup mulia. Bahkan peue barangkapeue nyang na bak Nabi mulia. Nyang geupakée lé Nabi barangkapeue mulia. Atas nama nyang na bak Nabi mandum mulia. Allah jadikan kemuliaan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Topi nyang geusok lé Abu. Topi nyang geusok lé Abu Atailah, ma cakap dah peugah topi haji nyan. Padub harga saboh? Ka 15 ribée. 15 ribée peci, peci tanyoe sôk 50 ribée. Peci Abu watée geusuet ikeue geuh. Peci Abu geusuet meuteue ikeue. Nyan simeter jiôh taputa ngon peci Abu, ha, saja. Peci Abu. Padahai peci, tak ada jak, peci Abu, tak ada. Tak ada, tak ada. Abu meuteue geuduek inan, tajak tu dari ikeue itu. Oh, tak ada. Han tak ada, pakon mulia peci, karena ureuëng sôk mulia. Teuka peci geutanyoe. Taduek bak keudè kupi, ijak ju ngon di likot, ikhop ju bak ulèe, puap ikhop. Keunoe nak duek. Dah cit piôh Teungku Imum, ka cit bak Teungku Imum. Geukheun lé Teungku Imum bak lôn hana cit bak keuchik keudè kajak. Jak bak keuchik, jok bak keuchik. Hana bakée keudè kujok bak keudua pemuda mandum tu kai pagi. Bak keudua pemuda lakée ju deh piôh saboh. Ah, topi geutanyoe na mulia? Hana, karena meuthok hana mulia. Maka peue barang kapeue nyang na bak Nabi mulia? Nan Nabi cukup mulia. Lam kitab neupeugah, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man bi ismika ya Muhammad finnar." Dengan keagungan Allah, dengan kemuliaan Allah, han geuazeb nan nyang sama lagée nan Nabi Muhammad. Nan Nabi Muhammad cukup le nan Nabi Muhammad. Mi, lôn tanyong, Nabi Muhammad soe nan geuh, Mi? Nabi Muhammad soe nan geuh? Tinggi-tinggi teubai deungoe. Soe nan geuh, Mi? Nabi Muhammad? Ituléh. Soe? Muhammad. Nabi Muhammad cukup le nan geuh. Ci neubuka lam kitab Dalail Khairat, Nabi Muhammad cukup le, kon Muhammad mantong nan geuh. Taha, Yasin. Neu, salatullah, salamullah ala Rasulillah, salatullah, salamullah ala ya Habibillah. Taha nan Nabi, Yasin juga nan Nabi le. Taha nan Nabi, Yasin nan Nabi, Muzammil nan Nabi, Mudassir nan Nabi. Cukup jai nan Nabi Muhammad. Tinggai bak azan le, "Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah." Meunyoe ureuëng lagak su kon göt. Watée geukheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Na göt? Göt. Meunyoe takheun keu nabi laén, na göt? "Asyhadu anna Yusuf." Meuteue, meuteue, na göt? Adapun, "Asyhadu anna Yakub." Yakub nabi jih. Tapi hana cocok, cocok keu Nabi Muhammad. Karena mulia Nabi Muhammad, bak azan geupakée Nabi Muhammad. Baroesa mi, lam thon 2020, na sidroe presiden Perancis nyang bernama Samuel Marchon. Soe nan mi? Samuel Marchon. Samuel Marchon, sidroe presiden Perancis nyang menghina Nabi Muhammad, dipeugét karton Nabi Muhammad dinonton bareng di Perancis, sehingga beudôh umat Islam seluruh dunia memboikot produk Perancis, yaitu hana Aqua, Aqua. Nyan Aqua produk Perancis, ureuëng hina Nabi Muhammad. Nyang jeuet saboh masalah kon nyan, Teungku. Meunyoe gob nyang hina hana beungéh teuh. Tapi meunyoe droe teuhina, meusapeue tan. Meunyoe gob hina produk geutanyoe, beungéh teuh. Meunyoe droe teuh nyang hina hana beungéh teuh. Contoh, nan soe? Muhammad. Trok u gampông Lambro Bileue, kon Muhammad ihôi, Ahmad. Soe nan? Ahmad, bahkan peugah lagu Ahmad Bheng, tô guntot teukeujot kameng. Soe nan, Teungku? Abdullah, ayah Nabi. Trok gampông Lambro Bileue, Idola. Dolah dolieng, beuleupie aneuk-aneuk, ék ma itagun, ék duek ipeulima. Ikheun nan Nabi, nan Nabi, nan yah Nabi, nan göt Abdullah, soe nan? Abdul Muttalib. Trok gampông nyoe Italib. Soe nan? Ismail, aneuk Nabi Allah Ibrahim. Trok gampông Imae. Nyan jeuet keu bapak, Pae, gawat lom. Nyan, soe nan? Ibrahim, trok gampông nyoe Sibram. Nyan lewat u Seulawah dua ga minggu ipeugah keuripet, Sibram iubah nan. Trok gampông Bram, inoe Brum, Bram, Brum, beh bulu di. Nyan, soe nyang hina? Droe teuh. Na tom takheun neuk bék kakheun nyan nan Muhammad, kupleue jampi bak abah kheun teuh. Bék kahina-hina Nabi Muhammad, na tom takheun? Hana, bahkan droe geutanyoe ureuëng syik takheun Ahmad Bheng. Ahmad Bheng dari keu aneuk teuh. Saboh. Lagu nyang hana treb that ka lagu nyoe. Lagu Sigohlom Teuingat Lôn dan Sigohlom Teuingat Droeneuh, kira-kira na teuingat nyoe? Ha? Na teuingat? Na? Hana teuingat nyoe ka? Pane na teuingat nyoe? Nyoe jadi ngon bupah, gohlom na HP Android watée nyan. Mantong HP 11 12, taroh maté pungo maté. HP raya, ubé siduek raya HP. Nyoe ci deungoe lagu beupah, nyoe hana ulang-ulang lé, beupah ni deungoe. Nyoe trend that ka lagu nyoe. Beupah deungoe. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meuganti aceng. Bungong teuleubeng, teuleubeng indah lagoina putéh kuneng. Eh, kameng gitu. Meujampu mirah. Ya, eh, gajah. Ilong ngon aneuk nyoe hana peugah, hana peugah sapeue pih. Ngon aneuk nyoe hana kumeujanji kuyue kheun ék kameng, hana kuyue kheun ék gajah, na kuyue kheun. Tho reuloh produk droe teuh. Ha? Tho reuloh produk droe teuh. Kon droe teuh. Putéh kuneng. Ya, ék kameng. Kira-kira na putéh kuneng ék kameng? Meujampu mirah. Na ék gajah mirah. Isambong lé aneuk geutanyoe lom, meujampu ijo, aleubo, aleubo. Ma ék nyoe, ya. Maka yang merusak produk kita bukan orang lain, orang kita sendiri yang merusak produk kita. Ayu Ting Ting. Watèe jak seutôt lakoe keunan idong bak kaca meunoe ikheun, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Na tom tahina produk Ayu Ting Ting? Meudeh kon jeuet takheun, "Ho kajak, ho kajak, ho kajak." Na tom takheun? Hana. Iteubiet lagu barô Ayu Ting Ting, "Sambal lado, sambal lado, sambal lado, sambal lado." Ya phai lé aneuk geutanyoe sambal lado. Padahai sambal lado dalam bahasa Aceh, pelacan, pelacan, pelacan. Na tom tahina? That is nothing. Nyan hana dihina. Pakon produk droe tahina? Nyan keuh ureueng hina produk droe teuh. Bukan orang lain, tetapi kita yang menghina produk kita sendiri. Maka hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, sidang pendengar yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka lahé Nabi menjadi rahmat bagi sekalian alam. Nabi Muhammad diutuskan menjadi rahmatan lil alamin. Ni, Nabi Muhammad luar biasa. Lam kitab Lubabul Hadis, Imam Jalaluddin As-Suyuti menjelaskan bahwasanya sibarangkasoe nyang meuseulaweuet keu Nabi sigoe, "Man shalla alayya marrah," sibarangkasoe nyang jimeuseulaweuet keu lôn sigoe, maka Allah Ta'ala berselawat kepadanya sebanyak 10 kali. Arti Allah geumeuseulaweuet 10 goe, bi barakatin wa bil maghfiratin. Geubri rahmat lé Allah keu ureueng meuseulaweuet dan geubri peungampunan lé Allah keu ureueng meuseulaweuet. Mi, maka droeneuh mi beuleu neumeuseulaweuet. Pakon droeneuh mi beuleu neumeuseulaweuet? Karena beureukat Nabi Muhammad ureueng inong geupeuék deurajat lé Allah. Beureukat Nabi Muhammad ureueng inong geuangkat deurajat lé Allah. Droeneuh mi jameun sigohlom lahé Nabi, ureueng peugah pih hana yum sagai droeneuh. Hana yum sagai. Lawét nyoe yum 30 manyang. Di aneuk agam gampông Bro Bileue tu, tai lidah u langèt, ini bak jape. Ye u, ye u, trok tuboh u langèt. Beusapat 30 manyang, watèe treun u, tu'uem dada. Tacok boh manok, tapeuduek di dada. Kon teudeungoe matang jih, karab trok Bileue. Tu'uem dada. Wab lahé Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watèe lahé geudeungoe lé Aminah. Ummati, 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 an-nisa, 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 ureueng inong, ureueng inong, ureueng inong. Maka ureueng inong na hadis, "An-nisa imadul bilad," ureueng inong tiang agama, "Idza salahan nisa salahul bilad." Apabila ureueng inong göt, maka göt nanggroe. Maka droeneuh beugöt mi. Göt nyan kon göt bak muka. Muka jeuet tapoles. Muka jeuet taboh budak, jeuet taboh budak, putri mustika ratu, putéh muka, itam takue. Oh, beu taboh budak nyan, taboh budak my baby, putéh muka, itam gaki. Hana meudaleh jeuet tapoles, tapi bukan itu. Akan tetapi, peue nyang harus tapoles, akhlak nyang baik. Maka ureueng inong neukalon dalam Al-Quran, dalam Al-Quran na surat An-Nisa. Na seutôt dalam Al-Quran surat keu ureueng agam hana barang. Tanyoe agam hana dalam Al-Quran, ureueng inong na. Maka droeneuh mi, watèe masa Teudalam lahé Rasulullah, ureueng inong hana yum. Na 500 thon lheueh Nabi Isa, hana agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, iblis dipuja ka deungon syaitan, nyang dara-dara nyang tari-tari. Ka jiniet kueh di dalam cawan, óh ban jipajoh di kueh nyan, jiseumpom sinan hana lé guna. Nyang droeneuh lagèe jianggab kueh, sigoe kap kueh plak ipiek bak thot, hana yum. Watèe masa gohlom lahé Rasulullah ureueng inong hana yum, masa Nabi Musa ureueng agam hana yum. Asai lahé ureueng agam bai ulèe teuntèe, poh patéh. Plak bai u, oh nyoe ulèe teuntèe. Poh, poh baju patéh. Bai kalon watèe masa jahiliyah ureueng inong bai ucap lonceng, poh patéh. Asai ureueng inong, poh maté. Masa teugohlom lahé Nabi ureueng inong poh. Masa Nabi Musa ureueng agam poh. Masa baroesa, masa geutanyoe inong agam ipoh. Kan gawat geutanyoe lam masa baroesa nyoe kan. Inong agam ipoh. Maka droeneuh beugöt, ureueng inong beugöt. Maka jinoe neukalon bak ureueng inong keu dumpat droeneuh ureueng inong neukalon. Tanyong dumpat ureueng inong. Bak-bak ponsel ureueng inong neukalon untuk peunarik barang. Bak-bak HP ponsel, trok bak-bak tempé ban di tangen ureueng inong jinoe. Ureueng agam geusaja geupeuleueh angén kat tempé keunan. Kan bacut geupeuleueh angén. Di Medan, kayue dong meudeh ureueng inong peutreun bata, bebe raya sapai. Ureueng inong, dua gampông peugah geumaén chip keudroe bak keudè. Ureueng inong, lé ureueng inong, dumpat ureueng inong. Bak keudè ureueng inong, bak SPBU pih ureueng inong. Ipakèk masker lôn peuke ureueng agam, lôn kheun, "Bang, deungon minyeuk 50." Itu, "Berapa, Teungku?" Idroe watèe kheun berapa, Teungku, dot per 2 meter. Ureueng inong peunarik. Neu dumpat ureueng inong bak-bak plôk sabon, ureueng inong neu gamba. Bak-bak plôk sampo, Dian Sastrowardoyo, ureueng inong. Bak plôk budak, Peggy Melati Sukma, ureueng inong. Kamoe agam pat, Teungku? Hana, keucuali bak ubat kurap nyan. Geutanyoe na bak plôk kurap keunan bak cap kaki tiga, ya. Nyang keunan geutanyoe bak kurap iboh tu. Deungon sabon tampan. Teungoh takayôh-kayôh nyan, ya. Nyang meunyo maté produk nyan ka tenggelam geutanyoe agam. Say goodbye for second. Selamat tinggal. Tinggi-tinggi goodbye deungon, ya. Maka ureueng inong droeneuh luar biasa ni. Maka ureueng inong beugöt neujaga droeneuh. Taat kepada Allah, taat kepada suami. Droeneuh ureueng inong cukup göt geubri lé Allah. Droeneuh mi luar biasa geubri lé Allah hai mi. Droeneuh mi magun hana wajéb nyan nyang ka kupeugah malam nyoe. Nyoe bèk peugah-peugah bak gob. Neujaga keudroe, bèk peugah-peugah bak gob. Magun hana wajéb. Seumeurah hana wajéb. Geumeuthok hana wajéb. Bima manök hana wajéb. Geuteuôt lé ureueng inong, "Man teungku nyang hana nyan pura su wajéb." Droeneuh wajéb neumanoe beugleh bulèe geutiek ka. Lastik beutubai duek di kasô, nyan wajéb. Hai mi alah bak kupeugah di po teu. Hai mi, trok bak lam kitab Uqudul Lujain karangan Nawawi Umar Al-Bantani. Lam kitab nyan neupeugah, trok bak ié manoe droe hai mi meutuwah alah bak kupeugah. Trok bak ié droe manoe kamoe agam nyang angkot hai mi. Kamoe angkot, anda ratu, kami raja. Raja wajib taat kepada ratu. Iro buat saya kamu nak kalimah. Iro kumi bèk neupeuleumah-leumah su. Tujoh malam ka hana kumeurumpok keumanö miet lom. Dalam jak-jak sabe beuklam lôn dakwah di Lamé, bunoe tuboh di Lampo Dayah. Hana woe-woe lom ka tujoh malam. Jangan buat aku seperti itu. Ah. Kan kai lé. Dan ka ureueng inong luar biasa neupeugah lé Allah. Droen hana wajéb sapeue pih. Trok bak ié manoe droen kamoe agam nyang angkot. Tapi lawét nyoe teubalek jih, ié kamoe droen angkot. Ka nyan? Ada apa tu nyoe? Droe manoe. Tapi bèk nak woe dakwah, nak peugah han teumpat lakoe nyoe. Tumpang keu, hai. Na neudeungoe peue nyang geupeugah lé Teungku? Ilôn seumarah nyoe jih. Geumeusok pih hana. Rôn-rôn pih hana. Na neudeungoe bunoe na. Nyan meunyo nyan neupeugah lagèe la aneuk grob na. Bèk peugah-peugah nyan, droeneuh peubuet laju mi. Droeneuh peubuet laju. Hai mi, lam kitab Durratun Nasihin karangan Syekh Utsman, "Man ghasala libasin zaujah," sibarang gasoe nyang sikat bajèe lakoe, dubna kuboh nyang na bak bajèe ataupun bak luweue tersebut, geubri pahala lé Allah dan geupeugleh desya ubeut droe lé Allah. Wab gara-gara neurhah bajèe lakoe deungon catatan bèk mupèt-pèt. Deungon catatan bèk mupèt-pèt. Ladôm ureueng inong rhah bajèe lakoe. Kali kupeugah, kubisok luweue nyoe. Gobnyan geukeureuja bengke, nyoe ka seuseulendeh droe keunoe. Ka peuhèk-peuhèk gob, lakoe-lakoe paléh. Nya. Nyan dubna desya neupèt-pèt, dubna geubri desya lé Allah, bèk pèt-pèt. Bahkan jitakheun bak lakoe teuh, "Mas, ada lagi nggak baju kotornya? Bawa sini dong." Iya. Geutanyoe memang harus meunan. Geubri pahala lé Allah. Hai mi, alah, bau beurah. Hai mi. Idroe neubri makanan keupada lakoe neuh saboh piréng mantong. Nyan lagèe ka lheueh neucom Hajaran Aswad seubanyak tujoh goe. Pat Hajaran Aswad nyan? Idéh, di Arab. Dub saboh piréng. Neubeuet bu keu lakoe neuh, pat bang bu keu droeneuh, neubeuet ié. Nyan lagèe neucom Hajaran Aswad. Nyan neuh, Hajaran Aswad, maka neubeuet bu beuleu-leu keu lakoe neuh. Bèk saboh pingan neubeuet. Beublèk nyan kurang kok kosmo neubeuet keu. Aneuk le geubri pahala. Deungon catatan bèk pèt-pèt, luar biasa geubri lé Allah. Di Nabi Muhammad geuhôi geupeurumoh geutho, "Ya Humaira, wahai keumerah-merahan." Geutanyoe geuyue mesra ngon peurumoh teuh. Geutanyoe nyang tuha-tuha na umu 50, 40, nyan hôi keu peurumoh, "Hey, my heart." Jeuet, jeuet. Cuma bèk deungoe lé cucoe teuh sagai. Meunyoe ka tuha teuh kaya teuh, "Oh, my heart." Kaya teuh. Geutanyoe geuyue mesra. Nabi cukôp mesra geuhôi peurumoh, "Ya Humaira, wahai merah kemerahan, come here please." Keunoe jak ilée siat, nyan neuh. Geutanyoe kiban tahôi keu peurumoh teuh, meunyoe phon-phon meukawen kon nyoe, ilôn jihôi lé ma namiet, "Abi." Ilôn kuhôi keu ma namiet lôn, "Umi." Alah, leupie nyoe. "Abi, Umi," alah. Meunan tahôi beumeusra. Tanyoe pajan meusra tahôi keu peurumoh teuh, jak phon-phon. Nyoe phon-phon lagèe tameukawen jameun-jameun meuseue adék, nyoe hôi adék, adék, adék. Nalon, Bang. Ka mudeh klek-klek mata jameun. Nalon, Bang. Nyan jameun phon-phon tameukawen na kilét pisang, meugila peurumoh geutanyoe keu ureueng tiek kilét pisang tateunak siribèe teungoh. Itiek kilét pisang barang kapa, mak mana miet kèe rubah. Tapi na aneuk dua boh, na aneuk lhèe boh, prang meudipak lé ma namiet geutanyoe. Hana mata ka. Ka teupeu kilét pisang keunan ka gila. Jak lom awai lom teungoh, hana pat duek dong peujeuet. Nyan, geutanyoe beugoe, na aneuk teuh. Geutanyoe nyang meukawen-kawen lam thon-thon 2020 baroesa keuhôi peurumoh. My love. My heart. Watèe tapeugoe peurumoh deungon gét baru nyang meukawen thon-thon 2020, nyan dum na di thon teungku 6 buleuen sagai saboh semester. Gét hôi-hôi nyan siat sagai 6 buleuen. Watèe peugoe peurumoh, "My heart, wake up, sweetie, wake up, wake up." Nyan phon-phon. Watèe ka na 2 thon, 3 thon, beudôh. Hana yum lé. Padahai geutanyoe geuyue meusra. Nabi meusra. Maka tahôi, meunyoe teukeudi ka na aneuk limong boh, pane nyan lom hôi. Ka laén lom, hai, eu! Eu, tahôi keu lakoe teuh. Di lakoe pih geubanda, eu, hai. Hai, eu, ka peumaté kompor siat, jeuet, eu, hai. Padahai ka meumeunan beumeusra. Nabi geuhôi, "Ya Humaira," seunang até peurumoh. "Ya Humaira, wahai merah kemerahan," seunang até geuh. Di geutanyoe yo teuh watèe takheun meunan sakét até peurumoh teuh. Meunyoe roh peurumoh geutanyoe lagak putéh ka jeuet tahôi, "Oh, dek putéh lôn." Di ma namiet geutanyoe, "Allah, hai bang, mana-mana, bang." Alah, Ka meunan? Alah. Malèe. Ada tahôi, "Adek putéh, oh." Seunang até. Mam nyoe roh malam nyoe itam kiban. "Oh, dek kleng, oh." Nyang meunyoe tahôi dek kleng, itupang keu nyang peurumoh. "Ai, dah hat kleng, ah. Tak kheun keu lôn kleng, peuet boh ka aneuk bak si kleng nyoe. Meunyoe uroe kleng, meunyoe malam si kleng nyoe, meunapha hai teumé peuleueh." Hai maksud jih geuyue peugöt Indomie, geuyue tagun kuah, geuyue peugöt ie. Bèk teuingat lé pulaén. Maka geutanyoe beumesra, beumesra mi. Maka Nabi Muhammad luar biasa. Proses Nabi Muhammad saban 9 buleuen 10 uroe. Aminah mumè keu Nabi. Lam kitab Dalail, dalam kitab neupeugah, dalam kitab Berjanji, neupeugah watèe Aminah meungandong, Aminah mumè, mumè keu Nabi, hantom seukali beuban geurasa. Aminah geumumè keu Nabi. 2 buleuen dalam kandongan Aminah, wafeuet Abdullah, ayah Nabi. Nabi Muhammad hana geuteumé kalon yah geuh. Seudeh that Nabi Muhammad, ayah hana geuteumé kalon, 2 buleuen dalam kandongan. Meuninggai ayah Abdullah. Jameun hana HP. Meunyoe lawét nyoe na HP, adak maté tanyoe, maté tanyoe meuteue. Aneuk teuubeuet maté geutanyoe, ka rayeuk jih tidak peuleumah nyan hai yah kah jameun. Mangka wai keumah aku ni, Pak. Jeuet tapeuleumah. Jameun hana HP, sapeue that. 2 buleuen dalam kandongan. Dua bak Allah Abdullah. Maka watèe mumè Aminah trok malaikat nak peugah, "Aminah, dalam kandongan gata Aminah, rahmatan lil alamin." Seunang até Aminah. Kemudian buleuen nyang keulhèe trok lom malaikat, "Aminah, lam pruet gata, yaitu la nabiyya ba'dah." Keumudian nyang keupeuet, "Aminah, dalam kandungan gata, la khatamun nabi, penutup segala nabi." Seunang. Maka watèe Aminah mumè saban, 9 buleuen 10 uroe saban lagèe droen mumè. 9 buleuen 10 uroe, Aminah mumè. Aminah watèe mumè, watèe geujak, meusti geude geujak na binatang. Watèe kalon Aminah inggo, inuek binatang. Pakon? Dipeumulia dalam kandungan Aminah, rahmatan lil alamin. Meuteumé unta, unta inuek, meuteumé leumo, leumo inuek, meuteumé kaméng, kaméng inuek. Beda ngon mumè geutanyoe. Lewat ikeue kaméng lewat. Lidah ilét ka inuek. Pane na jeulaih lam pruet keu aneuk chip. Nyan lé. Aminah luar biasa. 9 buleuen 10 uroe. Saban cit lagèe geutanyoe mumè. Meunyoe geutanyoe mumè geupeugah keu lagu keunan. Geupeugah keu lagu lé ureueng Aceh, "Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe nyan barô nyata, buleuen nyang keupeuet ramé soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa, buleuen nyang keunam sakét lam tuboh, buleuen keutujoh makanan gob ba, buleuen keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng lahé u luwa." Ipeugah keu lagu geutanyoe. Buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe meunyoe geutanyoe. Meunyoe meukawen seucara normal, meukawen seucara syariat, buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe. Pajan meuteuntèe? Bak buleuen keulhèe barô nyata. Man teungku, gampông lôn teungku barô meukawen ka lahé lagoe. Nyang kawen lari, bak nyan, tadiep-diep jih geutanyoe. Barô meukawen ka lahé ka teungku, nyang laén tapeugah, nyoe seulaku syariat, sah dalam jalur nikah, buleuen nyang keuphon hana meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe barô nyata, buleuen nyang keupeuet ka ramé soe tanyong. Buleuen nyang keupeuet geutanyoe, nyang ka meuli meulu-ulu. Ka na sampéng rumoh. Ti! Ti, na lôn ka, ya. Alhamdulillah. Padub buleuen ka? Baru dua. Nyan beugöt nyan, bèk pajoh nyang tajam-tajam lagèe parang, cangkôi, goe-goe. Lanjut pajoh-pajoh nyang tajam tu. Buleuen nyang keulhèe, le that peue hawa. Buleuen nyang keupeuet ramè soe tanyong, buleuen keulimong le that peue hawa. Nyan buleuen nyang keulimong, goh le peue hawa tanyoe neu mi. Teungoh musém boh rambot, hawa neukeubot riek. Teungoh musém boh panah, hawa teuboh tutui. Teungoh musém boh langsat, hawa teukeubot rambèe. Cukôp le peue hawa geutanyoe. Na ureueng inong nyang hawa keu sabon. Na ureueng inong hawa keu sabon, ma teungku hawa keu sabon, sabon manoe hawa. Na po. Ureueng inong, baroesa alah, ini baroesa keujadian di Jakarta. Na sidroe ureueng mumè. Ureueng inong mumè, jak peugah bak polisi, "Bapak, aku ngidam." "Ngidam apa?" "Aku ingin naik mobil prat, apa, mobil pun? Patroli." Mobil patroli nyan. Ngon. Keunan moto nyan, ipeukeulileng Jakarta. Ngidam, punggong nyan ngidam. Nyan di Jakarta. Droeneuh, buleuen nyang keulimong, teungoh musém boh mamplam. Kan kawan keu musém boh mamplam, nyan poh 3 malam nyan ka peugoe lakoe nyan. "Abang." Nyan poh 3 malam, "Abang, kok awak keu boh mamplam?" Geudok lé lakoe geuh, "Peue boh mamplam lé noh ka poh 3." "Peue awak aku, nyan meunyo hana tem." Nyan ka meunyo kai geureutak lé peurumoh kayô nyan. Nyan meunyo hana tem mita, nyan tak salah lé, meunyo beureuja-reuja babah hana lé, droeneuh salah. Nyan meunyo kai geureutak lé ureueng inong kan kayô nyan. Nyan ureueng hana pike dia, "Gèt jinoe kujak, kujak yue jago." Geuglung-glung honda, gurudong, gurudong, gurudong. Hei, geuglung-glung, rhot, rhot, krek, geuglung-glung. Hei, geutrom-trom honda, ha udeb-udeb, rupa jih busi ka teusuet. Aku ka itu busi. Blak geujulok udeb, ka mita boh damu dari inoe. Dari Lambro Bileue geujak u keudeh. U Ulèe Kareng. Na boh mamplam, Teungku. Kheun lé ureueng meukat, "Kali na manoe, Teungku?" Pane boh mamplam poh 3. Kon ma neumiet droe hawa boh mamplam. Pane hana ban abéh mantong, adak na pi simpang Mesra neujak. Diputa honda lom keudeh, ka u simpang Mesra. Geuteu'oh lé simpang Mesra. Na boh mamplam, Teungku, hana lé ka abéh, meunyoe na u Darussalam neujak. Dari simpang Mesra puta lom Darussalam, plak, trok Darussalam. Na boh mamplam nyang ka poh 4 inan. Na boh mamplam? Hana lé boh mamplam poh 4. Pane na boh mamplam, boh lom jeuet. Oh, boh mamplam poh 4. Kon hai, beutôi kupeugah nyoe boh mamplam. Hana lé pane na, adak na pih neujak ayue lam ateueh, ka lam ateueh lom. Oh, puta plak na bak keudè lé. Boh mamplam ka trok. Dua boh. Ka trok dua boh. Ka trok. Peue neukhém? Cok boh mamplam nyan puwoe rumoh meucukot pahlawan. Woe lakoe meucukot pahlawan jeuet bak peurumoh nyan, "Pat dek boh mamplam nyang hawa gata bunoe?" Kheun peurumoh, "Inoe hak neupuwoe, meuhawa kutalé." Hak ék kulé lôn boh nyan, lôn hawa kuboh meunyampai labo. Ka hawa meunyampai labo teuma, hak ék geupike lé lakoe, geupeudong undang-undang, geututôp beutôi meulabo jak. Nyan, ureueng inong macam le that peue hawa. Nyang le that peue hawa, buleuen nyang keunan sakét lam tuboh, buleuen nyang keutujôh ka makanan gob ba, buleuen nyang keulapan sakét lam tuleueng, buleuen sikureueng ka lahé u luwa. Nyan watèe buleuen sikureueng cukôp susah geutanyoe. Droeneuh mi buleuen sikureueng cukôp susah, sakét that-that, alah, maeu sakét. Aduh. Aduh. Aduh, kayô. Abang, sakét that-that, abang, sakét that-that, abang. Ibang kupeugöt mat dek mar. Meunoe bang na nèk cai sampéng neujak lé kalon siat. Gèt, jak teuk Abang Ali. Jak Abang Ali bak rumoh Nèk Syah. Assalamualaikum, Nèk Syah. Waalaikumsalam. Nèk Syah umu 70. Dukon gampông. Ma neumiet droe ku, ka meulaén nyang sang i rumoh. Ka meujampu. Pakon, oh, ka bunoe ka sakét, ibu dan dia na sapu-sapu, pi dijak lé siat nyan. Gét jinoe kujak. Nek Syah hana lampu rumoh ku. Bak buka lemari, geubuka geutup bajèe. Kuang, rhot bajèe watèe. La ilaha illallah. Ka rhot bajèe. Geutup bajèe, geutup deh, geutup deh, geutup hanjeuet jeuet, geutup hanjeuet jeuet, geutup. Ingat, pakon hanjeuet jeuet. Lupa jih bajèe geutang salah tu. Geutup bajèe maté lampu. Ka geutup, ka lheueh geutup lampu, ka bèrèh geujak. Trok Nek Syah u rumoh, geukalon bak rumoh Bang Maén, "Uma." Geukheun lé Nek Syah, "Thang nyoe ka meulaén nyoe." Geukheun teuk, "Ali, cok capi kléng sikilo." Capi kléng jicok. Geuneuk teut, nyan capi kléng ka teut, jangankan geutanyoe, mie lakèe di hai duek, peudeh mata. Geujak Nek Syah geuteut, geusrap geuteut. Ka geumeulai. Po Cut di barat, Po Cut di sidi. Sinyak nyoe na saboh kaôi, saboh keubiri. Beuputéh pha, beuputéh gaki, beuputéh mata, beuputéh bibi-bibi. Aneuk nyoe na saboh kaôi, saboh keubiri, beuputéh pha, beuputéh gaki, beuputéh mata, beuputéh bibi-bibi. Pat tateumé nyang ka tacék samprot. Watèe nyan ka, oa, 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 ka lahé. Ka lahé keucok. Kipang keuh meunan, kipang, boh ceudip, boh ceudip. Teungoh geukipang-kipang, teungoh geukipang-kipang, pak kipang, pluk rhot, nak ureueng khom di até. Ya, ni perjuangan luar biasa, rupa jih aneuk ureueng khom di até. Maka watèe lahé Nabi, watèe lahé Nabi seungab mandum. Watèe lahé Nabi, seungab mandum. Tanazzalul malaikatu warruh. Ubena malaikat treun watèe lahé Nabi, seungab mandum. Hana su sapeue, meudadai khueng hana su. Kon lagèe lahé aneuk geutanyoe akhé meugroh yumoh. Seungab mandum hana su, lagèe malam Lailatul Qadar, lé malam lahé Nabi berlangsung malam Lailatul Qadar. Seungab mandum, kon lagèe lahé aneuk geutanyoe yumoh, yumoh meugroh thèe. Nyan lahé aneuk geutanyoe thèe meugroh. Nyan Panama happy. Macam dum dua thèe lahé tu. Tapi lahé Nabi seungab, tu kulét seungab mandum. Mandum seungab. Watèe lheueh nyan geucok, trok dua droe bidan. Hadarat maulidihi Asiyatu wal Maryam. Mi, watèe lahé Nabi trok dua droe bidan tho, Mi. Toh? Dewi Persik. Oh, buet Dewi Persik artis Jakarta. Toh trok mi? Hasiyah dan Maryam. Hasiyah peurumoh Fir'aun. Maryam mak Nabi Isa. Pakon trok Asiyah? Rupa jih meunoe cerita mi. Asiyah ureueng nyang taat kepada Allah. Hasiyah ureueng nyang taat kepada Allah, mengakui na Allah. Watèe nyan Fir'aun galak keu Asiyah karena lagak that Asiyah. Cukup lagak Asiyah mi. Sehingga Fir'aun asai kalon nyang lagak-lagak mandum meukawen keu jih. Seulama 400 thon Fir'aun menjabat sebagai raja, asai na ureueng inong nyang lagak-lagak mandum meukawen ngon jih. Karab saban ngon Fir'aun lawét nyoe. Asai ka le péng bacut, ka kaya bacut, ka le meukawen. Fir'aun meunan akai, asai lagak-lagak. Tapi Fir'aun meukawen ngon Asiyah. Doa bak Allah Asiyah, "Ya Allah, neujaga lôn, ya Allah, bèk sampai imat lé Fir'aun nyan, ya Allah. Bèk sampai sentuh lôn, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah." Geujaga lé Allah. Maka Fir'aun watèe meukawen ngon Asiyah, hantom geupeureunah geusetubuhi. Kiban cit Teungku, meunoe cerita. Watèe uroe kheun Fir'aun bak Asiyah, "Asiyah, na lôn bangun. Asiyah, eunteuk malam." Geuseuôt lé Asiyah, "Gèt bangun." Meunyoe basa geutanyoe, lheueh pajoh makanan, lheueh pajoh bubu, tamong u kama. Asiah ka teuduek ateueh kasô. Watée ka teuduek ateueh kasô, Asiah itamong Fir'aun lam kama, plab itamong, meuhapit-hapit Fir'aun laju. Meuhapit-hapit, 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 lagée piep ganja peuet bak, tum reubah. Pakon reubah? Rupa jih bée Asiah cukôp mangat, bée minyeuk kasturi. Pajan jaga Fir'aun singoh beungoh. Singoh beungoh jaga lom Fir'aun. Malam singoh lagée nyan lom keujadian, singoh beungoh lom beudôh. Nyan bée Asiah cukôp mangat. Geutanyoe meunan cit tatamong lam kama peurumoh teuh. Tatamong lam kama peurumoh meuhapit-hapit di sini. Kon bée mangat bée. Bée burông punjô. Geutanyoe meunan cit. Nyan sira taéh ngon peurumoh teumalam. Taéh ngon peurumoh teumalam. Poh 3 malam, puk, teukeujot. Papu. Ai bang, wewen ni nyoe. Oh, wewen droe. Soe poh tikoh lam kama? Oh, bak lôn kudesya papa 3 malam nak tanyong soe poh tikoh bak lôn. Nak mita masalah droeneuh. Kon nyang keuh bée cukôp meuharu-haru bée. Dalam teungeut jaga teuh. Soe poh tikoh, peue nak tanyong bak lôn, teuntée pat ka peuduek. Ateueh keulokah ka peuduek. Tacok lé lakoe, surang, tacok lé tanyoe, tak lhok. Maken lhok, maken toe, maken bée laju. Maken toe, maken bée laju, maken toe, maken bée laju, maken bée laju, maken bée laju, plak, tak lhok. Ka bak aki peurumoh nyang ambé raya Jeumeuka. Geutanyoe reubah teucit hai mi. Idroeneuh mi. Nyoe neuingat lhée macam mantong malam nyoe, lheueh nyan na oi ulée. Lhée macam mantong neuingat malam nyoe, untuk malam nyoe laén bék neuingat hari, lhée macam mantong. Meutuléh lam kitab Uqudul Hujjaj, ureuëng inong sunnah meuhias droe bak lhée boh teumpat. Neusimak beugöt. Tempat yang pertama, dikala suami pulang dari perantauan, nyan sunnah meuhias beulagak. Meuseu lakoe droeneuh mi kon, na geukeureuja i Medan, na geukeureuja i Malaysia, na geukeureuja i Medan, ka sibuleuen ka ideh i Medan, geuneuk woe keunoe u gampông lam Bro Bileue. Kon geutelepon droeneuh. Tes suah pi kling, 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 kling. Halo. Halo. Abang. Na lôn. Dek, na lôn, Bang. Ilôn reuncana teumalam lôn woe keunan beuh. Gét, Bang, bék tuwoe, Bang, ka neubloe adée Kak Nah beuh. Di Meureudu hana adée Kak Nah, adée Kak Cak pih jeuet. Jibloe adée. Nyan watée geutelepon lé lakoe teuh nyan beugleh, sunnah. Beulagak geutanyoe. Nyai droeneuh beulagak, bajée beulagak neusok. Bék bajée daster tiup-tiup bunoe. Bék ata bajée daster bunoe neumagun bunoe neusok bék. Nyan muka beulagak neuboh budak, beulagak aju droeneuh mi. Sunnah inan beulagak. Watée ka geuwoe lakoe geutanyoe ka trok bak rumoh geutanyoe, itok-tok pintoe. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Prak tabuka pintoe, prak tabuka pintoe. Ieu lé lakoe geutanyoe. Keupeue neuklik, Bang? Hai, kupike keu kah. Keupeue neuklik? Alah, hai, kupike cukup lagak keu mantong, meugeudét-geudét keu mantong. Rupa jih geuklik lakoe wab meugeudét-geudét geutanyoe, wab tari geutanyoe mantong. Wab lagak geutanyoe mantong. Maka lakoe geutanyoe watée geukalon lagak geutanyoe mantong cukup seunang até geuh. Reuncana geuneuk éh 3 malam, geutamah 4 malam. Seunang até geuh. Maka droe sunnah. Ma lawét nyoe boh pane. Watée geutanyoe woe meurantau, ma aneuk miet geutanyoe lalée ngon bungong. Ulôn lagée-lagée jameun bungong ngon thôn 2020 ka lalée bungong janda, ya. Janda bolong, janda dua anak, satu anak, empat anak, lidah mertua, lidah ayah tuan, macam tu. Nyan lagée tabloe plôk putéh, nyan hana plôk putéh nyan meudawa ni rumoh. Jameun ka na plôk-plôk putéh na, na bloe-bloe plôk putéh na. Nyan nyang hana tabloe nyan, meukrok-krok lagée seungko lampung droe. Nyan nyang hana tabloe, nyan ikeu geuwin. Hana bloe dah lôn kupeugah. Kalau kupeugah kuyue bloe. Droe bangai. Neu Kak Cah pat sampai rumoh na tanya. Droe hana tem dah, pakon hana tem dah. Lakoe bangai. Nah, ujong-ujong lakoe bangai. Pakon? Karena hasrat keinginan yang luar biasa. Maka droeneuh mi, droeneuh sunnah menghias. Yang kedua, Sunnah Asmangiyah na bak dikala suami pergi dalam perantauan. Meuseu lakoe geutanyoe bunoe geuwoe, nyoe geuneuk jak keureuja. Jiôh geuneuk keureuja. Nyan tanyoe beungoh-beungoh beulagak, lheueh tamanoe beulagak taintat lakoe, meuseu ho, meuseu bak terminal taintat beulagak. Watée bak terminal taintat, watée geuneuk ék moto ka tapeugah bak gobnyan, "Abang, neumeudoa keu lôn bang beuh, lôn beuasoe syeuruga, neumeudoa keu lôn bang beuh." Gét. Geumeudoa lé lakoe geutanyoe, "Ya Allah, neupeujeuet peurumoh lôn beujeuet keu asoe syeuruga, ya Allah. Amin, ya rabbal alamin." Muah. Na tom? Na tom neutuwah? Sidroe na tom tuwah malam nyoe? Na tom neutuwah? Alah, neutuwah, keudua, ada tuwah, bèk meuangén. Jadi sunnah. Tacôm soe, teunang tameudoa, lewat geutanyoe. Nyan trok bak geujak telepon. "Oma, dek, kok brat teuingat keu kak mantong keuh, kok brat sayang keu mantong nyan, bèk tuwoe beuh, bèk selingkuh-selingkuh nyan beuh, beugöt-göt nyan beuh." Gét lé geutanyoe. Jak lakoe geutanyoe, teungoh tapeugah haba, teungoh tapeugah haba, teungoh tajawa-jawa kuah likot. Jak lakoe tanyoe geukheun, "Bila kamu di sisiku, hati rasa syahdu." Allah, abang main nak kenyang, bang, gitu. Ha, ni. Hasrat cinta membutuhkan pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tidak mau berkorban. Geutanyoe tapeugah cinta kepada Nabi, sayang kepada Nabi. Apa pengorbanan kita terhadap Nabi? Putra. Na neukhauri mulod peue na? Padub boh nasi manok? Ha? Padub boh nasi manok? Manok potong. Na nasi manok? Na. Ladôm na lam kawan teungku, ilôn ka manok kusie, kaméng kusie. Oh ma, bèrèh that-that kaméng kusie. Pakon neusie kaméng nyan keuh, han kutupo kaméng, wék, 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 kusie aju. Rupa jih kaméng cu. Bèk meunan, cinta kepada Nabi. Cinta membutuhkan pengorbanan. Keunan kheun-kheun lewat nyoe di Jakarta, "Aku cinta kamu. Aku sayang kamu, jiwa ini, raga ini." Trok raga-raga ijok tu. Meunyoe ka cinta, raga-raga ijok. Sidroe aneuk muda galak keu sidroe aneuk inong. Dari uroe Senin sampoe uroe Sabtu ikeubah péng, ék u siuroe 50. Nam uroe 300, jak peuhabéh khusos keu uroe Minggu. Buet lhèe uroe mugèe-mugèe beurambot. Raga, raga nyan ipinah, itamah raga éh laén uroe Minggu. Jak mè aneuk inong keudéh ho, ulèe-lèe. Jak mè ho, ulèe-lèe. Keudéh jak mè, nyan watèe jak mè keudéh, ikheun, "Adek mau apa?" "Oh, Fanta aja boleh, pesan Fanta." Jok Fanta, "Lôn abang kacang." Ka aneuk kacang, ka saboh raga tabloe. "Abang, ié teh." Ka teh lom, "Abang, geunteuk." Lakèe mandum, lakèe mandum. Trok woe rumoh, plak, trok woe rumoh, po agam, buka dompet, kosong, hana lé péng, ka ijok keu meuruwa nyan 300 ribèe. Pakon ijok, pakon ijok, karena cinta. Cinta membutuhkan pengorbanan. Jangan bilang cinta kalau tiada pengorbanan. Na sidroe aneuk dara iklik di rumoh. Dan nyang keupeue ka klik, "Oh, lôn kobra cinta keu abang nyan." Abang toh, ho, hana kudu tho. Ék nyoe, nyan pungo. Cinta harus mengenal. Beutaturi baru tapeugah cinta. Geutanyoe kiban cara cinta keu Nabi? Dengan membanyak sholawat. Beuleu dong seulaweuet. Apalagi droeneuh mi, droeneuh beuleu dong seulaweuet. Droeneuh mi, "Al-ummu madrasatul ula li ibnihi." Ibu adalah sekolah pertama bagi anak. Kon TK, kon PAUD, kon SD, tetapi droeneuh sebagai sekolah pertama dari dalam kandungan. Dari dalam kandungan, nyan droeneuh nyang peurunoe. Kamoe agam hana. Watèe rayeuk droeneuh teuh lam bayeuen. Maka deungon beuseulawat neucok aneuk neupeuéh lam bayeuen. Shalli wa sallim, sallim ya Rabbi ala Nabi Sayyidina. Aneuk lam bayeuen teungeut, meuséh-séh teungeut. Cok lé teukheun, kheun nyang laén lom. Salatullah salamullahi ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah. Seulaweuet keu aneuk. Ma, lawét nyoe peue pane nyan? Cok aneuk layong, tuam teupom layong. हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा। Taéh laju, bèk tabi keunoe. Éh laju. क्योंकि तुम ही हो। Taéh laju. अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो। Hai lawan ngon lagu nyan, tarek lagu laén lom. Aneuk geutanyoe nyan tapeurunoe, akan datang kiamat keupadanya. Maka peurunoe seulaweuet keu aneuk. Nyan ladôm cok aneuk tiep puam di tilayeu, kumbang-kumbang di taman. Janganlah menggoda, kumbang-kumbang di taman. Janganlah menggoda, janganlah menggoda. Angkai éh lom, ha? Angkai éh lom. Kapreh, kapreh. Tak kubiarkan. Hei kumbang menghisap maduku. Beutôi ayah likot. Ai, keunoe piep madu gata ka tuha. Maka mi, peurunoe aneuk nyang gét-gét. Meunan cit keu aneuk teuh. Ad-du'a walidain ila ibnihi mustajabah indallah. Doa aneuk, doa ureueng chik keu aneuk mustajabah. Idroeneuh mi na keuramat bak soe, bak aneuk neuh. Tanyoe lakoe na keuramat bak soe, bak peurumoh teuh, peurumoh droe, bak peurumoh gob. Tanyoe keuramat. Idroeneuh mi keuramat bak aneuk neuh. Nyan neumeudoa beugét-gét keu aneuk neuh, "Ya Allah, neubi aneuk lôn aneuk nyang saleh, ya Allah, aneuk nyang salehah." Nyan doa neuh, bèk nakheun nan-nan binatang keu aneuk neuh. Ladôm ureueng chik na nan-nan binatang keu aneuk geuh. Até geuhôi, "La! Kajak keudè kabloe gas siat." "Hai kuajak, oh. Atu kujak, kajak ju siat." "Hai kuajak, lagèe bui ka." Nyan leuhôi bui keu aneuk nyoe. Ka tahôi nan binatang keu aneuk, lagèe bui ka. Aneuk 2021 kok carông ka lawét nyoe. Takheun keu jih aneuk bui balek keu watèe tanyoe. Neukheun keu lôn aneuk bui, droeneuh mah bui. Ah, takheun keu lôn mah bui, ya. Ah, droeneuh mah bui. Aneuk bui ka, mah bui droeneuh. Aneuk bui ka, mah bui droeneuh. Woe ayah rumoh, titit, peue karong that lé. Peue kareu-kareu, keunoe hat bareunua. Peue teukon? Eh, aneuk neuh hai, ikheun keu lôn mah bui, mai kah pura kakheun keu jih, aneuk bui, ka beutôi keu ayah bui. Geujak geuchik gampông nyan, bak rumoh nyan geuh hana kaka awaknyan, awaknyan mandum. Maka droeneuh mi bèk neukheun barang kapeue keu aneuk neuh meudoa, bahkan sunnah droeneuh mi neumeudoa nyang gét-gét keu aneuk neuh. Sunnah peugah nyang gét-gét bak gob. Teungku, aneuk lôn cukôp carông, Teungku. Cukôp carông that-that aneuk lôn. Baroesa 20 droe lam lokal, jih ranking 20, Teungku. Cukôp carông, sunnah peugah. Di geutanyoe ka meunan watèe meurumpok Teungku peugah, "Teungku, aneuk lôn Allah, Teungku, meutreuk paléh." Paléh tapeugah, mustajabah, geubuka pintoe langét doa droeneuh akan menjadi masalah. Iran peureulèe. Maka beuna geutanyoe beugöt, beuna tadidik pendidikan-pendidikan agama. Nyoe dayah rata lôn piek inoe gampông nyoe. Dayah luar biasa. Maka aneuk nyang gohlom tajok bak dayah intat u dayah. Luar biasa. Ladôm na ureueng peugah beu, teutajok teungku aneuk teuh dayah hana masa depan. Eh, geunteue. Hana masa depan. Soe peugah teungku hana masa depan? Keunoe neu, mi, meunyoe roh lakoe droe lagèe lôn na sayak na galak. Hai, meuteue, meuteue, lakoe droe lôn na bangga neu. Meuteue nyoe, na bangga neu. Na geunteue lôn. Hai, meuteue teukeudi, aneuk droeneuh lagèe lôn, na bangga neuh. Bangga teuh, kiban na bangga teuh lé, tapeugah teuh. Eh. Ya, halo, ya. Aneuk kah? Kau kena dong. Aneuk kah? Ya, ni bangga tu. Ladôm na nyang peugah, "Oh, tu teungku ilôn hana galak, tu teungku hana masa depan." Ipike bang ka teungku hana masa depan, bai eu ija krong, bai eu keunong jubah, bai eu keunong ja keunong rida. Hai bangai watèe dakwah meunoe, watèe kon dakwah bajèe jes kuso. Luweue li kuso, hai, pat moto lôn, han deuh goe. Preman lôn. Watèe dakwah gai hi meunoe meuwalét bacut. Teungku na masa depan, ladôm aneuk inong hana galak idong. Watèe tapeugah masa depan, tingat di aneuk inong, nyang ngon teungku hana masa depan, ngon na masa depan ngon tho. Ngon awak jak kuliah Akper. Ngon awak sôk bajèe putéh. Tatanyong bak awak sôk bajèe putéh, dum na gaji teungku, ulôn hana gaji. Mantong kui keu? Mantong kontrak kotor. Bajèe putéh mantong kontrak. Ijak ngajar 20 thôn sôk bajèe dinas, padub gaji 200 sibuleuen. Hai, bangai. Hai. Ngon teungku, hai, simalam 5 juta ijok. Teungku. Maka na masa depan neumita lakoe teungku. Mi, neumita lakoe teungku. Ma lakoe awai teungku, mita laén. Neumita, mi. Tanyoe peureulèe, dikala geutanyoe tawoe bak Allah, peubuet keunoe. Dikala geutanyoe tawoe bak Allah, maté geutanyoe, mi. Beuna soe nyang baca doa. Na aneuk teulimong. Jak kuliah mandum, bak Unsyiah, bak nyoe, bak jéh, bak beuet hana meusidroe pih. Maté droeneuh bak tasumir mé. Maté droeneuh bak tasumir, yue balot ngon karton, ka tiek lam krong ni pajoh lé buya ni. Telepon abang ni. "Halo, abang, nyoe mak ta-eu ka meulahé nyoe." Iron pai na bang. Nuwoi keunoe, hai bawai kèe mantong keureuja. Man mak kiban cara ta-eu hana lé, nyang sang ba ta-eu si sidat teuk tagai nyoe. Ka bungkôh ka jok keumua keudeh. Nyan tu. Malimong hana beuet. Watèe maté geutanyoe mi nyan na jeuet ka iklik sagai. Kan nyan? Watèe maté geutanyoe na jeuet ka iklik. Ibaca Al-Quran hantom, ibeuet hantom. Watèe maté geutanyoe na jeuet iklik. Ka maté mak lôn. Kupeugah han kubi pajoh boh panah gobnyan mangen. Geupajoh jih boh panah. Geuteu'oh lé ureueng sampéng, "Bèk kaklik, ai nyoe bèk kaklik." Gobnyan geuklik, gob han geubi. "Bèk kaklik, ai nyoe bèk kaklik." Ka cok Quran ka baca. Neujoh ju bak Yasin neulok, ijih meutai baca dah. Meucukot jih apai cok. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu, oh, dia sampai amin, meunyoe jeuet geubeudôh jeunazah geutrom tu. Lam Yasin na waladdallin. Ata han jeuet tu, bèk tapeugah-peugah, ladôm na nyang seumayang meucukot jeuet. Seumayang, ata meunyoe seumayang pih, meucukot jeuet watèe geurukuk. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Rayeuk tu. Subhana rabbiyal azimi. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultani. Kamil lom. Maka droeneuh ni, beuna aneuk didikan, beuna aneuk hidayah. Beuna aneuk nak jok bak peundidikan agama. Inoe na beuet malam Hamèh, neujak, neupeuramè, neujak beuet. Bèk lalè geutanyoe, dikala geutanyoe tawoe bak Allah sia-sia, hana peue tapuwoe. Nabi seudeh that. Nabi, tugaih Nabi geupeugah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Nabi sabe neupeugah, "Utlubul ilma." Geuyue tuntut ileumèe bak geutanyoe. Nyan ateueh landasan nyang peurtama tatuntut ileumèe agama. Keu aneuk geutanyoe tapeurunoe. Maka dikala na peundidikan agama keu aneuk teuh, dikala na aneuk teuh lhèe, na saboh hidayah. Ladôm kon meunan. Na aneuk geulimong boh. Ci ka geudeu'oh piléh ma ngon ayah nyan. Ya, nyang ganteng-ganteng, nyang putéh-putéh, nyang ka geujok jubak kedoktoran. Nyang lagak-lagak, nyang tari-tari ka geujok jubak akebit. Nyang ganteng-ganteng lom ka geujok ju keudeh bak usia bak huköm. Na saboh nyang tinggi-tinggi sireubai teungoh. Tayue jak ukeue, jak u likot. Tayue pajoh bu, pajoh eungkot. Tayue toh ék, toh geundot. Nyang keu nyan jak jok u dayah. Nyan taintat u dayah, geupeupakat ma ngon ayah nyang keu nyan taintat u dayah keudeh. Hana peue laén jeuet keu ureueng, peuet teuk jeuet keu bui hana peue-peue. Nyan jeuet keu ureueng, nyan geupeubeuet teuk lé teungku. 10 thon al-kalamu huwa lafzul murakkabu, hana jeuet. Meuhèk teungku. Nyan iduek ilikot. Ilikot, iduek teungoh ipakèk ilikot, ipakèk ilikot meunoe yo, deh. Ilikot lagèe hantu bujur. Diitam hèk khem boneng lom. Nyan nyang boneng-boneng u dayah. Nyan nyang boneng dai khem meuh lé goe, nyan u dayah. Geujak lé teungku geupeubeuet aneuk geutanyoe, ram até teungku-teungku han jeuet-jeuet. Pakon han tinggi-tinggi sireubai teungoh udeh upak bak fakultas tajok aneuk kumang keu thon. Nyoe kon nyang lagak-lagak keudeh tajok. Nyang tinggi-tinggi u dayah bèk meunan. Balek sigoe. Aneuk hèk keudeh. Jok bak dayah nyang lagak-lagak. Nyoe watèe tajak keudeh tanyoe ta-eu meunan bak balè na doa beurah pih. Rudok beu taék u balè, apalagi ujeuen. Bak ta-eu ka meulimbot-limbot ngon alikum jih. Ka meulimbot-limbot, tapike jih pocok. Limbot-limbot, meulimbot-limbot. Watèe éh jih yo ngon di sampéng. Nyoe teuh éh jih tu. Man na saboh hikmah, di na saboh hikmah. Allah geupeugöt boneng geutanyoe na saboh hikmah. Hai. Nyan na hikmah, na hikmah geupeugöt lé Allah. Pat hikmah jih teungku, hai teujeuet tamong pancuri rumoh tanyoe. Meunyoe boneng tanyoe hai teujeuet tamong. Ilôn meurajila, kan tanyoe ureueng boneng kan khem sabe. Kan khem sabe. Ingat di pancuri nyoe, ha, geuma. 24 jeuem bèk khem, nyan teungoh ni. Nyan, maka mandum nyang geubri lé Allah na hikmah. Na hikmah nyang tersembunyi. Maka na intan mi. Mi. Meunyoe na lam kawan nyoe nyang galom, nyang galom meukawen na? Na nyang galom meukawen. Na rencana neuk meukawen aneuk ka? Bèk neupeugroe hi. Itu meurah hi nyang na neupeukawen. Na neupeukawen? Ye keudeh neujok ipak bak pageue jih dube. Ye teungku, ye dube. Bèk keu lôn, keu lôn kana. Ka, mi, idroe neumita calon lakoe aneuk neuh, peue teungku. Hana meucéh teungku asai nyan seumayang ka bèrèh. Hana meucéh teungku that lagèe lôn keudeh. Nyan. Asai na seumayang siuroe simalam limong boh watèe ka bèrèh. Jilamé dua-dua manyam, lewat laju. Nyoe kan jilamé 30 manyam. 30 manyam jilamé, pat péng ilèe aneuk muda meunyoe ka imén cit. Aneuk muda lagèe nyoe ka imén cit mita boh seudeukah. Sabab jinoe hana jijok-jok lé seudeukah keu aneuk muda lagèe nyoe, lé that boh droe duek. Boh seudeukah, saboh bé 70 ribèe. Saboh bé 70, meunang 10 boh bé 700 ribèe. 700. Ipeusapat, ipeusapat, ibi jilamé keu aneuk droeneuh. Peujuangan kamoe luar biasa. Ngon boh seudeukah meunyoe. Maka nyang muda-muda, meu'en cit peutiga. Phét kupi tamah saka, phét udép, wen cit peutiga. Aneuk meuramah di mandum. Pakai droeneuh mi, neumita. Aneuk-aneuk, calon aneuk-aneuk nyang tem seumayang mantong. Kiban cara tatanda teungku, meunoe cara. Meunoe cara. Aneuk droeneuh bri sidroe aneuk agam, soe nan si Kris. Hai Kris John. Singkatan si Kris. Dipeugah, "Mak, eunteuk reuncana Bang Kris gak jak u rumoh. Gak pakat jak lôn, gak pakat jak u laôt." Neubi mak. Sulaiman. Hanjeuet kayue jak keunoe. Bèk jak-jak u laôt. Geutanyoe nanggroe syariat. Beugöt bacut. Mak. Apa meunan geutanyoe ureueng mak? Jeuet meunyoe meunan kuyue jak man Bang Kris keunoe rumoh. Yue jak poh 6 yue jak. Jak Bang Kris rumoh. Ijih jak rumoh geutanyoe si Kris. Honda, Honda Pro, muthé-muthé tentu jih. Wah. Man peugob-gob sawung keu Honda jih tapi. Honda, Honda Pro, muthé-muthé tentu. Oh, papu. Ka, ijak rumoh geutanyoe. Oh, si Kris, alah, geupeugah. Gincu ôk tumbôh langèt. Nyang meunoe gincu panyang simeter, meunyoe jak geulanteue awai ôk keunong kon jih. Nyan luweue si Kris ubeuet lagèe dot aneuk miet. Nyang meunoe ubeuet luweue paca ungu. Luweue paca. Ukuran meunyoe tatoh èk hase thot luweue, èk teubiet laju, luweue hase thot. Nyang ban ubeuet luweue meutuwah nyan. Jak si John u rumoh. Jak si Kris u rumoh, poh 6. Jak si Kris u rumoh. Assalamualaikum. Teubiet ayah, hai, wakèe na keu. Usipa ka uma keuneuk. Kon ya. Lôn, calon aneuk droeneuh. Si Kris. Oh, Nyak Kris. Karap geukheun Nyak Kris, padahai Kris. Tamong, tamong, tamong u dalam, tamong u dalam. Ka tamong u dalam. Poh 6 yue jak, poh 6 ni. Tapi yôh deh. Idong puhèk man kuboh-kuboh babah kan ada. Ka, yôh deh. Yue jak, dah tamong dalam. Poh 6, lewat poh 6.15, jinoe kan ka meugrib, kan ka azan inoe, di gampông, lam Bro Billy ka azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka azan ka beureh gampông. Kheun ayah. Nyak Kris, tueng seumayang. Tueng seumayang. Tinggai si Kris, kèe dong seumayang. Mangkira bagi tueng seumayang. Kèe dong seumayang. Tak milenya dia nyoe. Dia tajak, dia tajak. Bèk kamu pèk-pèk ka tueng seumayang. Oh, ka na ya kuat kata nyang nyoe pai jakrong dua beutôi. Meucika jakrong. Keudeh ka jak likot. Ka lheueh keunan jak ju aneuk geutanyoe droe mi neuleueng ju musala ikeue. Neuleueng musala ju ikeue sampéng, di likot dua boh. Neukalon meulintèe, neumeunyoe bèrèh, cok meulintèe. Di tu seumayang jih dah. Ka bèrèh di tu seumayang kana likot. Ayah carông bacut jak ayah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nyang di ayah ipi azan mantong kamah mantong ka geugeuran-ran ju. Jak sinyoe, idong sinyoe, si Kris. Loh. Kadang imum ka. Ye, ayah dai imum. Hanjeuet dang imum ureueng kamat. Ureueng nyang kamat hanjeuet lé dang imum. Ka geupeurahôb si Kris. Peurahai di Nabi, droe geuazan, droe geukamat, droe geudang imum. Watèe sakét barô geudang Abu Bakar. Man gara-gara si Kris hana geujak beuet, yah tuan pih saban, takue yue. Ureueng azan, ureueng kamat hanjeuet lé dang imum, dang ka. Pak aku. Bancara nyoe. Oke, ka bawa gulai nyoe. Nyang meunyoe jadeh ku meukawen, nyang keu nyang kukoh takue. Ayah tuan, awak geutapa. Bèk mupèp-pèp ka seumayang meukrôh, hai meukrôh. Kon aku peutamong nien. Ha, aku peutamong nien. Aku seumayang. Maghrib, maghrib, sol, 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 sol. Oh, sol, sol, keu ma, keu sol. Kon ya, cok can ilèe jih, paling langsung maju. Sol. Alah, syata, syata ka meuramah ka keuh. Ah, ida beugi nyoe bucong aku jak di rumoh jih. Cit sigoe mantong. Leubeh tajak di dalam nyoe kumé boh limo lom 2 kilo. Boh pir 2 kilo, saka 2 kilo, lagèe na teureukah kasé rugoe mandum. Aku ka kheun laju peue lé ka bunoe ka. Sholli fardhu. Tinggai Maghrib. Sholli fardhal maghrib. Allah Akbar. Beujika peutamong niet, peutamong. Peutamong niet. Beugeutuek dada mak likot, uma, bèrèh, bèrèh, mintèe droe, bèrèh. Sikrih droe memang bèrèh. Bismillahirrahmanirrahim. Ingat geumak likot, lagèe Muammar Jakarta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki. Maliki. Ingat geuyah likot, nyoe ku mazhab Malik. Biasa geutanyoe seumayang mazhab Syafi'i. Nyoe ka Maliki, ka panyang sabe-sabe. Maliki. Ingat ka bunoe ka Maliki, hana lé ka 15 goe Maliki jih. Geutôi lé nyang likot. Bèk Maliki, ka kheun Maliki Yaumiddin. Oh, nyoe salah. Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dulu ya dua. Amin. Dulu ya dua ni, bèrèh, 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 bèrèh. Lheueh nyan ka hana jipukul lé. Putra dong pukul. Ingat ku ayat ku ni. Trép dah. Geureuhem lé ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum, ka habéh tamtum, tamtum, kamoe ka. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum, geuteuôt ayat likot. Lakum, lakum dinukum waladdallin. Nyan kira-kira jeuet keu meulintèe. Nyan meunyoe nyan meulintèe, yub moto giléng ngon cilok. Gilih mai. Rugoe tapeukawén. Maka mi neumita, ya nyang teungku, nyang tem-tem seumayang, nyan neumita mi. Bèk na jok keu burông punjot droeneuh aneuk neuh. Maka beugöt, meunan cit geutanyoe ya agam. Na ya agam na kawai nyoe? Ya agam geutanyoe mita peurumoh geuyue lé Nabi. Peuet macam. Li jamaliha, beulagak, peue aku, beureh lagak peureulèe. Lagak peureulèe ma aneuk miet, man lagak kiban teungku. That is reality. Lagak nyan beuna realiti bak droe teuh, arti jih asai ka göt bak droe teuh, let's go. Hana suah tanyong peundapat bak gob, karena lagak nyan formalitas. Lagak nyan meunurot droe teuh. Asai ka beureh bak droe, ka beureh, bèk tanyong bak gob. Asai bak gob, salah mandum. Ban cit teukeudi galak teuh keu simar. Ban taeu simar memang beureh. Taeu badan lagèe gitar Spanyol. Memang beureh dah ju, cuma salah bacut idong lagèe pueng jih. Nyan mi tatanyong bak gob meuramah. Hai, kiban simar na lagak, memang simar beureh ureueng. Cuma watèe ikhém, bibi trok punyueng. Tatanyong teuh hai kiban simar na beureh, memang cukup beureh. Jaroe simar lagèe pisang goreng, bebe raya jaroe. Maka han beureh, maka lagak beubeureh. Man cara beubeureh lagak, lhôh droe lé bak kaca. Geutanyoe agam lhôh droe, peureulèe ureueng inong beulagak, droe teuh beu tamanoe piôh. Hai té meunan inong, peureulèe lagak geutanyoe. Bèe, bèe kèk-kèk. Bèe geutanyoe hana mo tao, hai té ureueng inong, tanyoe beubeureh. Beulagak ureueng inong. Pakon beulagak? Memang beulagak. Dub syarat dang imum. Meuseu teukeudi malém, teungku nyan malém, teungku nyoe malém, saban-saban iéleumé malém. Geuyue kalon bak umu, saban cit umu. Geuyue kalon rot su, saban su. Geuyue kalon rot qiraah, saban. Ho geuyue kalon sigoe teuk bak peurumoh. Geuyue kalon teungku nyoe ngon teungku jéh soe lagak peurumoh. Oh, lagak teungku nyoe peurumoh, dong teungku nyoe keu imum. Nyan neutrok bak teungku beulagak peurumoh, dong keu imum. Bék sira taseumayang teuingat keu aneuk miet gob. Geutanyoe nyang jeuet-jeuet keu imum, nyang jeuet keu imum beugöt. Geutanyoe nyang jeuet keu imum beubereh. Bék taba ayat panyang-panyang that dan bék ék-ék that, beustandar mantong. Ladôm imum panyang geumé ayat, nyang jamaah kon cukôp jai. Na nyang 80, na 50, na 70 jamaah umu. Bék meunan dan imum beu-ék. Standar mantong. Nyoe kon tanyoe dan imum, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Umu 70 ka maté. Ka ijai imum jih. Nyoe meugreb bidang Isya lheueh. Lheueh tajak meuseujid, lheueh tajak meulasah lheueh teulat. Tamita pahala 27, jeuet dosa 27. Cit maté geuh. Nyan meunyoe ureuëng panyang dan imum, maka beugöt beustandar. Maka droeneuh nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe dengan momentum lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi rahmatan lil alamin. Geutanyoe pemuda dan pemudi, geutanyoe masyarakat, didik aneuk geutanyoe. Mak neudidik aneuk beugöt. Jinoe teungoh ngetren game chip. Nyan game chip nyan adalah sebuah permainan yang sudah dilarang oleh MPU, telah memutuskan haram hukumnya. Maka berhati-hati geutanyoe. Dikala na game chip nyan, tameu'en ata nyan, nyan akan menjadi dosa dengan Allah Subhanahu wa Taala. Maka pemuda dan pemudi, harapan bangsa, himmatur rijal tahdumul jibal, semangatnya pemuda akan meruntuhkan gunung-gunung yang tinggi. Mungkin 'oh noe keumantong nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Mohon maaf atas segala kekurangan. Jeuem ka jitunyok poh 12 kureueng 5 minét bagian lam Bru Bileue.